Asa marieta ngoro kuchofre marita ndomo secretary wa Kibirigo market ye getenga kigiteiga toka ikanyarekana revenue ye chire gatene ni wange metinyebere ya edre ntu aruete some conditions tu ataite chibe siateiniwe lakini ntu anyorange nchi akoru na mangana yecho ya kororwa nobo chabumbu aso kuirwa nechita yanchi ya oka for some duration of egekagekeiga so naende tware kuira na asengenje twararire nge county itonko ira nere magega twachire bune committee ntwa umira nari tukori arero twagamba bune committee kiro mondo nabwate different opinion na kiro mondo naba free koru opinion yae na opinion yane buno ma secretary na tebanga goikera bono iga tiga toigorere chiro yeito ya Kibirigo market egendere go echogo egere ntubwata abana baito bari ikirwa ase county ne binto binde services chinde nchire chitakirwa korwa egere ne chitaye chinari chibiri chirabe cleared egere chiakanwe chirane nomo ne binto binde buna bono ntwatebete chi container nchire chirari echiro ari county ira nyore chibesa etoruserie chi container chi chobo chabu so tatie county itegendere na bana baito bakanwe meshara services chinyinge cia beire chigotemi mbuya mona sabararia asugo cha kuigwebirero intwe bune bya abanya committee be chiro ba Kibirigo igo twaigwananire ne majority ya members inga echiro yaito tutaeteirane kawaida obochogi boirane kawaida egere services chikorirwe kurwa se county government yaito igo na ebwatane no secretary yaito asogo de bange chiro mambia abachogi bonsi bai mambinju maine egera abachogi bonsi baiche tuchoge egere togendererie county yetu ya Nyamira twabwate services konyora chitara korwa buna bono koembuti echo konyora yachoire ekyo county government yaito yakora nebintu binde bikuru ko busavi mbakora bono bakorire bike nande tutaje batakorire binde samarieta mpita morara mugaka mareke bisha ganeirie echo nja rosigwa boigo jitaya na nje menyete kabisa ase chiagete bia kabisa abondo china njiogete amaene amana na boto tana mareke bisho akorirwe na igo na boto gosabana tiga echo go yanse echo ya tene ni wege kakieme tinyebere na igo na boto gwanja na tige igoro shita tu abwate ya mareke bisha yitu arorira akorirwe na boto gwanja na tige echo gendra Beatrice Misoka, Vice Secretary to the Market Committee. Nabo twekaransa mambi twararanga mbuya chiro yaito iguru anene mono ntie gento gekonduma nekero konyora abasigisi bagocha abaikoyo bacha agaiga gokora go transactive biashara biaboga bacha ba nechigari chiaba nande bagenda nechibesa bono twaikere kerengere ng'a ejete gocha gotokonya nakiekora twekirana tiga chiro iguru gochaka mambi aba chogi bari bara allocated ase chiro ya Kibirigo market bache mapema elinde be organize ase echoko Njesa mareda ngoro kuchosfat ya tuya ngoro present youth in Kibirigo market ndo areke committee mambia twakwana na twataro kungusana na analia twekerangari chibunga account ya Nyamira bono ndo tokonya ngusamaga totayigureretie chogege enderere ko geranga abanyabiashara ange bonsi no ebange kurwa se chiro ya Kibirigo twanyora ari chiburira atokonye ngari gatugura sama gosa ria rengi make arake pisure na ntugurire chogeri ni chibe chitoke chikora ria tigarite egere mwana inchi akori biashara na kagwa